Аша ладугӀу Маршонан подкасте. Кадыров Рамзан велла дӀаваллалц Нохчийчоьнан куьйгалхо хир ву ша аьлла цуьнан дӀакхайкхор а, Соьлжа-ГӀалахь лаьцна латто украинхойн нийсархой а, нохчийн йолахочун пхи шо хан тохар а, цунах а, и доцчух а лаьцна хезар ду шуна Маршо радион 103-гӀачу подкастехь. И дӀахьош ву со, Эрсно Казбек. Салам-маршалла ду шуьга. Нагахь санна шаьш маьрша делахь, хӀоттае кхунна лайк, язъе комментарий шаьш ладоьгӀначохь. ТӀаккха дуккха нехан таро хир ю подкасте ладогӀа. Ткъа хӀинца керланаш. Кадыров Рамзана дӀахьедар дина, ша велла дӀаваллалц республикан куьйгалла дан хӀоттийна ву аьлла. Цуьнан официалан бакъонаш чекхйолу 2026-чу шеран гезгмашин баттахь. Кадыровс и дӀахьедар дира чиллан беттан 17-гӀачохь кхерамзаллин векалшца хиллачу цхьаьнакхетарехь. ДӀабаханчу цхьана баттахь, эха баттахь и дуьххьара нахана хьалха валар дара цуьнан. Агентство зорбано хьалхо яздира, политик къайлавалар цуьнан цамгарца доьзна хила мега бохуш. Амма Кадыровс дӀахьедар дира, ша садаӀа вахана вара, дарж дита дагахь а вац ша аьлла. 2023-чу шарахь Кадыров цомгуш хиларх лаьцна дуьххьара хаамаш баьлча, цо дӀахьедира, ша керлачу харжамашкахь дакъа лоцур ду аьлла. Цуьнца цхьаьна низамехь цуьнан тӀаьххьара куьйгаллехь хила тарлуш йолу хан 2026-чу шеран гезгмашин баттахь чекхйолу. Какой 26-й год? Если Путин у нас до 36-го года, то почему... Путин 2026-гӀа шо чекхдаллалц куьйгаллехь хир велахь, тӀаккха Рамзан хӀунда ца хуьлуш ву? И хӀун кепаш ю? Амма баккъал аьлча, Кадыров Рамзан хаддаза къахьегна, шена альтернатива ца хилийта. Кремлан агӀор хьаьжча, Кадыров ву Нохчийчохь къепе латторан гарант. И цигахь ца хилча, хьал дика хир дац. Цхьана а ца лаьа шена проблемаш хилийта. Уьш вуьшта а тоьаш ю. Интернетехула Кадыровна Ӏадика луучу нехан терахь доккха ду. Амма церан дог дохор ду ас. Цунах, цуьнан цамгарах лаьцна мел яздинарг шуна башха сатийсамло хӀума дац. Не даёт вам больших надежд, господа. Нохчийчоьнан куьйгалхочо хаддаза чӀагӀдо, кхидӀа а Ӏедалехь вист шен Ӏалашо хиларх. Хьалхо цо ша цхьаъ бен воцу нохчийн массо а тӀеман ницкъийн куьйгалхо ву аьлла дӀахьедира, ткъа шен даржан цӀе хийцира Мехкда аьлла. 2007-чу шарахь дуьйна Нохчийчоьнан куьйгалла деш волу Кадыров Рамзанна Евробертан, Цхьаьнатоьхначу Штатийн санкцеш тоьхна ву тӀеман зуламаш дарна, адамийн бакъонаш талхорна. 100-200 сов тӀеман йийсархо ву Нохчийчохь, хетарехь, полицин декъерчу тоьлаш чохь латтош бу уьш. Цунах лаьцна Маршо радиона хаам бира эксперташа, тӀеман йийсархойн гергарчара. Кремло комментари ца йо цу дӀахьедарна. Йийсарера маьрша баьхначара дуьйцу, Оьрсийн тӀехьожурш баьхкича лаьттачарна тӀехь етташ гӀийла лелайо бохуш. Тутмакхийн гергарчара дийцарехь, йийсархошна мала пайда доцу хи, сиха кхехкош йолу гарзанаш яош латтош бу. Украинан уьйраш латточу штабехь дӀахьедар дира, йийсархой дийнан тур санна, Кадыровн доьзална тӀера санкцеш дӀаяхийта гӀирс санна лелош бу. Зай-блогерша критика йинчул тӀаьхьа Кадыровс санкцеш дӀаяхарна дуьхьал йийсархой хийцар и троллинг ю аьлла дӀахьедира. Поскольку я была в лагерях... Со Украинехь оьрсийн йийсархойн лагершкахь хилла, суна цигахь нохчий ца гина. Аса хаьттира, нохчийн эскархой йийсаре цкъа а лаьцна хилла буй аьлла. Соьга жоп делира, дукхахьолахь тӀеман аренашкахь уьш йийсаре лаьтташ, оцу сохьта цигахь хуьйцуш бу аьлла. Йийсарех дукха хан ца йоккху цара. Ткъа украинхойн тутмакхашах лаьцна дийцича, уьш кадыровхоша йийсаре лаьтташ соьца зӀене болу цу салтийн дай-наной. Амма чӀогӀа хала ду церан лар каро, уьш тӀепаза бо. Уьш кара ца бо мел чӀогӀа лехарх. Баккъала а вуно хала ду. На самом деле очень сложно. Нохчийчохь йийсархой латтош хилар, цигахь тутмакхаш хийцар официалехь тӀечӀагӀбина хаам бац. Низамехула доцучу тутмакхийн хийцарш дан кадыровхошна аьтто хуьлу, цара кхечу оьрсийн эскархошкара йийсархой эцначул тӀаьхьа, дийцира уьйраш латточу штабехь. Ткъа хӀинца а лелош дуй и тайпа хийцарш, хууш дац. Дуьненан юкъара адамийн бакъонаш ларъяран юкъараллин декъашхойн бакъо яц Нохчийчохь украинхойн тутмакхашца цхьаьнакхета. Ненан маттахь Маршо радионо арахеца йолийначу «Нохчийн библиотека» цӀе йолчу литературин подкасте ладогӀа йиш ю шун хӀинца дуьйна. Нохчийчоьнан гоьбевллачу яздархойн, поэтийн дахарера бӀаьрла меттигаш йовзийтина ца Ӏаш, хӀора эпизодехь шуна хезар ду шайна безачу авторийн нохчийн маттахь дийцарш а, байташ а. ЛадогӀа тхоьга йолу платформашкахь, язло тхан агӀонашка, хӀоттае лайк, йовзийта подкаст шайн бевза-безачарна. Нохчийн йолахочунна Исмаилов Салварна 5 шой 3 бутт хан тоьхна, тӀеман буьйраллин цомгуш хиларна тоьшаллаш деш лоьрера харц кехаташ дарна. Эскаре ваха декхаре волчо чӀагӀо йо, тӀеман лоьрийн комиссех чекхвала хала хилар бахьана долуш, бакъ кехаташ дан аьтто ца хилира шен бохуш. Кхелан сацамехь яздина ду, Исмаиловс мила ву ца хуучуьнгара харц кехаташ эцарх, ша лазартнехь Ӏиллина хиларх, тӀеман лоьрийн комиссех шен цамгарна диагноз хӀоттор тешалла деш хилар. Кхелехь йолахочо дийцира, ша бакъалла дарба дан дезаш чолхе цамгар токхуш хилар. Амма тӀеман урхалла хьеелира и лазартне хьажо кехаташ кечдеш. Цуьнан таӀзар кӀаддар бахьана ду аьлла билгалдехира Соьлжа-ГӀалин гарнизонан Къилбаседа кӀоштан тӀеман кхело. Исмаилов Украинан дуьхьал тӀамехь дакъалацар, чов яр, пачхьалкхан совгӀат хилар, иштта тӀеман куьйгалло цӀе ца йоккхучу юкъараллин боламо тоьшаллаш дара. Амма эскархочунна набахтехь яккха хан туьйхира. Нохчийчуьрчу некъан инспекцин куьйгалхочо, республикан куьйгалхочун йишин кӀанта Черхигов Идриса гечдар доьху видеозорбане яьккхина, некъан хьовзаман гунахь ву бохучуьнца, иштта бохаман тешашца. Бакъонаш ларъярхоша хьалха тидам тӀебахийтира, Ӏедало нахе сийсаз беш ницкъах гечдар доьхуш видеош дӀаязъяйтарна. Видеохь гойту меттигерчу шина вахархочо хиллачех дуьйцуш. Дийцарехь, социал машанашкахь некъан низам дохош яьхна видеош теллачул тӀаьхьа лаьцна уьш. Низам дохочу нахаца профилактикан къамел дина аьлла ду видеохь. Юха дӀалаьцначаьрца яьккхина видео гойту. ЧӀагӀо ярехь, церах цхьаммо «Газель» машен туху нехан кертах, ткъа шозлагӀчо и хьал видео тӀе дӀаяздо. Цул тӀаьхьа кхиазхоша, церан хенаш билгалъяьхна яц, къинтӀера довлар доьху шаьш динчу гӀалатана, яздо «Кавказский узел» сайто. Профилактикан къамелаш даро Оьрсийчоьнан низамаш дохош дац. Амма цу хьокъехь информаци, видео зорбане яккхар куьйга бехке верг реза хилча бен йиш яц. Муьлхачу хьелашкахь дӀаязйина ю видео, бина гечдар доьхучарна тӀехь ницкъ, хууш дац. Бакъонаш ларъярхоша билгалдоккхура, Нохчийчохь Ӏедалша нах бехказбуьйлуш видеош яхарна кеп хӀинца кхечу Къилбаседа Кавказан регионашкахь а, Оьрсийчохь а яьржина ю бохуш. Цу тӀехь ас дерзадо. Баркалла чекхъяллалц ладогӀарна. Нагахь санна шаьш кхерамзаллехь делахь, хӀоттае лайк. Язло тхан канале. Подкаст арайовлу аудиомайданашкахь хӀора кӀирнах. Иштта Ютубехь, Фейсбукехь, Инстаграмехь. Шуьца вара Эрснуказ Бек. Ӏадика йойла шун.